Byenvini èk bon ékout a sou pwogram Health Focus. Non mwen sé Fenel Neptune. Jòdi-a nou ni épi nou chèf ofisyé enviwònman santé, sa sé Misyé Parker Ragnanan ki kay palé épi nou a sou zafè di Public Health Act la. Byenvini a sou pwogram la. Mèsi pou envité mwen isi a, jòdi-a. Nou ka tann a chaya sou zafè di Public Health Act la. Èské ou sa palé di sa? Public Health Act la, twapé kò'y enakté dépi 1975. Sé plis pasé 40 lanné ki pasé. Èk sé lwa sa la ki ka bay fè pwovizyon koté Depatman Santé, espresman Depatman Environnement, sa pwan démach pou enfòsé défwan bay a péyi-a. Anba Public Health Act la, nou ni difwan tjò léjislasyon osi. So nan ni léjislasyon ka deal èk restaurant, hotel, ki mannyè pou dépozé zòdi èk pou dépozé dlo, ni fè pwovizyon pou régilasyon ka deal épi bakeries, i fè pwovizyon pou maladi, pou notifyé lè la ni difwan kalité maladi. So, pou asiwé démach an plas pou wabaté sé maladi sa la. I fè pwovizyon pou sa nou ka kwiyé nuisance. Èk nuisance sé lè la ni ti fwan ti pwoblèm ki ka afèkté moun an difwan konmin, ka afèkté santé moun. I osi fè pwovizyon pou difwan kalité sèkté ki ka deal épi biznis ki ka kontaminé travayè, kontaminé environnement. So la plen difwan régilasyon ki fèt anba lwa sa la èk ki ja an plas dépi 1978. So sé pa an bay nèf ki la. Épi pou ki wézon gouvèdman té wè'y nèsèsè pou fè chanjman a sou zafè di Public Health Act la? I enpòtan paské a dènyé 40 lanné ki pasé a, Sent Lisi ja tapé kò'y dévelopé an chay. Nou ka wè plas biznis nèf, nou ka wè koté ki té plas agrikòl abwézan sé plas komèsyal, nou ka wè koté ki pa té ni kay moun ka resté abwézan la plen kay, nou ka wè chimen ka fèt lòt koté, la ni pon ka fèt lòt koté, èk nou ka wè difwan pwoblèm ki ja ki abwézan an plas, pwoblèm nou ka wè jou pa jou, ki ka di nou dat ki nou pou fè bay an nòd, nou pa sa fè bay nenpòt mannyè. Paské si 40 lanné ki pasé, pou té sa just ouvè an plas biznis nenpòt koté ou té vlé, é koumansé biznis ou. Paské pitèt sé ou yonn ki té la an plas la. Abwézan sa pa sa fèt because ou yonn pa an plas la, la ni lòt moun. So lò ka ouvè biznis ou, ou ni pou konsidéwé biznis lan, kalité biznis lan wèy fè a, é ki mannyè i ka enpakté travayè ki an biznis lan, ki mannyè i ka enpakté moun ki ka resté tou pwé biznis lan. Sa enpòtan. So nou ka wè dat ki developman Sent Lisi ja avansé. Èk sé pou sa lwa, sé pou tapé kò'y amandé pou sa andé nou pou fè wépons pou an chay sé pwoblèm nan nou ka jwenn abwézan. Osi. Èk Divizyon pou Santé Enviwònman ja jwenn an chay konplin hòd manm piblik la. Sou sa palé pi nou byen vitiman di mizi konplin zo ja jwenn. Konplin san bay nou ka jwenn tou lé jou. Dé lè pou jou a fòd mwen 10, 15 fwa nou ka jwenn moun ka konplin. É ka dan sé konplin nan, yo ka konplin nan gadé. Yon lanné mwen fè an konplin nan depatman environnement, jis toujou, anyen pa chanjé, sa zo ka fè. La ni konplin nou ka jwenn jou pa jou an depatman. Pou an lanné, nou ka jwenn apwésyé 500 complaint dé lè pli péyi sa pou an lanné. Sé an tout péyi-a. Èk an chay sé complaint nan, sé complaint ka deal asou sa yon moun ka fè ki ka afèkté santé an lòt moun. Ki kalité complaint nou ka jwenn? Complaint hòd moun ki ka bwilé bay. Ayda yo ka bwilé zòdi, yo ka fè chèbon, èk sa ka afèkté mannyè yo sa pwan lèspirasyon, i ka afèkté ki mannyè yo sa wèsté lakay yo. Dé lè pou fèmen finèt, la ni complaint nou ka jwenn kon moun ka dé, had yo ka santi dé lafimé. Mwen kay vlé ou tjenn ti mo pawòl sa la, nou pou pwan ti pòz, lè nou viré nou kay kontinyé diskisyon sa la. We at war with a virus, ready to harm us. Panic is not the answer. We can win this together. Often use hand sanitizer. Better yet, use soap and water. We must protect each other if we are to beat this corona. Together let us win this war. Be a soldier for St. Lucia. Together let us win this war. Be a soldier, together we can beat this corona. So you don't become the next case. Avoid touching your face. I'm sure you've been told so. Handshakes and hugging are a no-no. Advise each other, please. Cover your mouth and your nose if you cough or sneeze. Practice social distancing and avoid large social gatherings. Together let us win this war. Be a soldier for St. Lucia. Together let us win this war. St. Lucia, be a soldier. Together we can beat this corona. For further information, please contact the hotline at 311 or the Bureau of Health Education at 468-5349. Byenvini, nou isi épi Misyé Parker Ragnanan épi nou ka palé asou zafè di Public Health Act la. Avan nou té pwan ti pòz la, ou té ka palé di zafè kalité complaints zòt ja jwenn an dépatman ou. Ès ou sa palé ti zin asou yo kon? So mwen gadé about lafimé èk pwoblèm lafimé. Èk moun ka konplenné, sé pa just yo pa sa wèsté lakay yo, mé had yo, lè yo lavé yo ouvè dò asou ling èk bay kon sa, sé lòdè lafimé ki ale. Sé yon sé gwo bay la. Lòt complaint nou ka jwenn an chay sé moun ki ka complain about zannimo èk ki mannyè sé koté sé pak zannimo a. Pa ka tapé kò'y nèt. Yo pa ka pwan kè sé zannimo a. So, i ka voyé vyé lòdè. Èk nou ka jwenn an chay complain about pak poul, pak kochon, ini moun ki ni chyen lakay yo èk yo pa ka netwayé sé chyen souvan. Yo pa sèvi bon kenmik pou lavé plas la. Nou ka jwenn an chay sé complain sa la. Nou ka jwenn complain about vyé lòdè asou lè moun ka spray machin, lòdè sé penti a, ka fò dé lè. Nou ka jwenn complain about lè moun ka fè mèb, èk dézòd la sé power saw a ka bay la, lapousyè a, é osi lè yo ka spray sé mèb sa la, lòdè kenmik la, ka afèkté moun. La ni complain asou ki mannyè moun ka dépozé dlo yo, dlo septic tank la, émé dlo kwizin nan, èk dlo sa ka vini asou yo. La ni complain asou ki mannyè moun ka dépozé zòdi, èk lòt pwoblèm zòdi maygwen, èk wat, èk sé bagay sa la ki ka afèkté santé moun. Èk nou ka wè osi, an sé complain sa la, pa, sé pa just moun i ka afèkté, mé i ka afèkté environment. Nou ka wè moun ka fè pak kochon nenpòt koté, èk tout kaka kochon, èk dlo kochon, gwo plak kochon, sé an wavin nan i ka alé. Èk sé menm wavin sa nou ka sèvi pou pran dlo pou nou bwè. La ni lè nou ja wè koté pak poul, pa egzanp, ja afèkté mamay lékòl, koté lékòl ni pou fèmé konmen jou. Èk sé mamay la ka vin la, yo pa sa pran bon lèspirasyon, yo ka tapé rash, tout an lè lapo yo, sa pa bon. So, Sé adan sé pwoblèm la. Mwen pa sa fini di ou tout sé pwoblèm la nou ka jwenn, sé konplent la. Mé sé adan nou ka palé about apwé sa. So, sé adan sé konplent la nou ka jwenn tou lé jou an depatman environment. Épi, byen vitman, si ou sa palé di, yon nan sé régilasyon anba Public Health Act la sé Offensive ek Hazardous Trade Regulation. Èské ou sa palé di sa byen vitman? Wi. So, kon nou té di avan, Offensive Trade Regulation ja an plas dépi 1978. So, sé pa bagay nèf. Mé amandman ki fèt adan, sé i mété difwan klas business ki pa té la avan, adan ya prezan. So, sa nou ka wè sé Offensive ek Hazardous Trade Regulation apwézan ni an pli gwan kouvèti, si ou vlé di sa. I ka enkonpasé pli sèkté. Paské kon nou ha dévelopé kon an péyi, la ni business ki ka ouvè plas business ek ki ka afekte environment, ki ka afekte santé travayè, ek ki ka afekte moun ki ka resté pwé sé business sa la. Sé pou sa, amandman pou léjislasyon, twapé kò'y adan mannyè koté pli sèkté twapé kò'y regulaté anba amandman léjislasyon sa la. So, sa nou gadé ya sé, la ni détwa bagay nou pou gadé. Ki kalité impact an plas business gani asou travayè, sé travayè ki an business sa la. Paské la ou twapé kò'w expozé pou difwan kemik, pou difwan hazard, i sa afekté santé ou. So, sé plas business la apwézan, ni pou mété bagay an plas pou asiwé dat ki pwovizyon fèt pou pwotekté santé travayè yo. So, nou ka palé about protective clothing. Nou ka palé about strainer. Ek fè business la dan mannyè koté ou sa anpéché sé hazard la afekté travayè. Then nou ka palé about ki mannyè sé hazard la ka afekté moun ki ka wésté tou pwé sé plas business sa la. Paské an chay dé lè nou ka fè business tan sa nou entéwésé adan sé pou nou fè dòla nou, nou pa mélé ki moun nou afekté. Mé la ni moun ka twapé kò yo afekté asou sa nou ka fè a. Ek sé pou sa lwa a fèt pou asiwé dat ki sé moun ki resté tou pwé business plas wa, ni an ti mannyè pou sa wa baté sé pwoblèm sa la. So, an chay sé business la nou ka wè dat ki lòdè penti, lòdè la pousyè, pa la pousyè, nou ka wè la fimé, tout sé bagay sa ki ka afekté moun. Ek sé pou sa amandman fè pou sa mété bagay an plas koté business place kay fè business yo adan mannyè ki kontwolé anba régilasyon pou pwotekté yo ek osi pou pwotekté environment ek lòt moun ki tou pwé. Mwen vlé wimèsyé ou tèlman pou tan ou épi pou ba nou enfòmasyon sa la asou Public Health Act. Mèsi Shay. Épi, sé konsa nou ka vini o bout Health Focus koté nou té ka ni an diskisyon épi Misyé Parker Ragnanan asou Public Health Act la. Mwen sé Fenel Neptune, mwen ka wimèsyé ou pou atansyon épi nou ka jwenn ankò adan lòt pwogram.